Hello loite ho, thusim iga ngai masang uvin, iloipa Joulen Pro Editor channel hi lungset in subscribe ana bolpeh cheh diuvin temna kahin nei e. Tun eihon jong thildang seilouvin a story langa lut pan tau hite. Chiching kiti nungah khat hi ana umin, Chiching hi aneo a pat a school ahung kaitou pen, jingkah khat hi ama jong matah a chun akithodoh ahile, matah a athodoh doh a chun a phone chu agingin, aman jong a phone ahung gin gin a chun a phone chu alan, a phone chu aga ven ahile, aneo a pat a school ana kaikhom toupi jing Daina in ahin call amu mu a chun aman jong call chu aga pick tan ahile, aloinun jong, "Bai, ipi nabol cheh hitam?" tin ahin dong tan ahile, Chiching in jong, "Bai, tulai ipi jong kabol cheh poi, chuti tama ahile, in a kium a thoh thei thei kitong ahin, nang la ipi nabol cheh em?" tin adong tan ahile, aloinu Daina in jong, "Bai, tu kikah kadammon, kadammon ahi, asang cheh asang cheh in ka inkoten jong iti eijen vang uvin, katahsa adamdoh tapon, kahanat cheh cheh in aume, phat ong nanei a ahile, nikhat beh ong tung un a," ati tan ahile, Chiching in jong, "Henge, phat ong kanei tengle, kaloi khat ong kitim inge katin, hung lhon nange," atin. Hichun Daina in jong, "Ahi jongle o," atin, call akoi lhon tan ahi. Hitichun Chiching jong insunga numei chang khat cheh ahi jeh chun phat ong anei man pon, niseh a in ngah chule in a bol thei thei abol jin, hijeh chun ama dingin phat ong aum man pon ahile, ni thum jouva nilhah khat hin Chiching jong matah a chun alel tama ahile, lupna lang chu ajonin, lupna alhun lhun a chun akijam lhan ahile, phat chomkhat jouva hin hetman louva chun ana imu lhan. A imut lhah jou jan sot nung langa hin a phone call agin a kon a chun Chiching in jong kho ahin hen, kho ahe hen a chun a phone chu alan, a phone chu aga ven ahile, Daina in ahin call amu mu a chun Chiching in jong apetpet na chun ale call pai tan ahile, Daina a call call a chun call chu akipick in ahinla, call akipick vang a chun koimacha o akija pon. Hichun Chiching in jong aloinu Daina chu iti ahou vang a chun, aloinu in adonbut lou mong mong phat na chun call chu ale tha in, aman jong, "Kaloinu hi ipi ti hitem? Ole amasa a hungin ati a kache lou jeh ahi, kachunga hi alhase hitem?" tin agel jin. Hichun ama jong akigel gel na langa chun amit ana singin ahile, a imut lhah ding kon ahin, a phone call chu ahung kit in, aman jong phone chu alan abe kit in ahile, Daina te khosunga aninu in ahin call ahe he na chun, aman jong call chu aga pick in ahile, aninun jong, "Ching, naloinu Daina abei thu najah lou ham?" tin asei tan ahile, Chiching in jong aloinu Daina abei thu ajah jah a chun, a imutna a kon a chun alem jap jengin, aman jong, "Kaja poi, itia chu bei hitam?" tin adong kon ahile, Daina te khosung chu network ahoilou jeh chun, aninu toh kihou chu kihou soh man lou a chun, call chu athi pai pai tan ahile, call athi jouva hin Chiching jong alupna mun a chun a imu lha thei tapon, aloinu Daina bou agel in ahi. Hitia ama jong imu lha thei louva aum pet laitah ahin, a in ning uva window akhel a kon a chun Chiching in aloinu asoh a kon ahin, "Golnu, Golnu," tia akikou gin chu ahin jan. Cheching in ajah jah chun aloinu Daina o toh kilo toh ahile, aman jong apetpet na chun window chu ahong in, polang chu aven ahile, polang a chun koima amu kit pon ahi. Cheching in jong aloinu Daina hin ihin kihetsah hinte ti agel jeh chun window chu alekhah kit in ama jong lupna mun a chun ale kijam kit ta ahile, chomkhat jouva hin window akhel langa polanga kona chun aloinu asoh a konin, "Golnu, golnu," ti chun thumvei ahung kikou kit tan ahile, Cheching in ajah jah a chun akichan ahinla, vetlou ding chu alung atheh tentun kit jeh chun, aman jong alupna a kona chun window chu ahong in, polang chu aga ven ahile, polang avet vet na chun mi khat a in compound uva adin chu amu mu chun aman jong phaten aven ahile, hitia avet pet laitah ahin, in compound a ding mi khat amu chu koima dang ahipon, aloinu Daina toh kilousan aman jong hiche chu amu mu chun Daina athi thu ahet toh ahile, akichan window chu gangchel in alekhah in, window alekhah jouva hin aman jong Daina amu chu akin tama ahile, ati kithing lhan, ati kihom in aman jong Daina chu amu kit nem tin, window koma bang hom kah a kona chun polang chu ave kit in ahile, in compound sunga Daina amuna chun ana um tapon ahi. Cheching jong akichat toh ahile, jan khovah ahile chun imu louvin ahah khovah in, jingkah vah vah hin ama jong mai akiphet in akisutheng in ahile, akisutheng chai jouva hin a phone call chu ahung ging kit in aman jong a phone call ahung ging kit in chun phone chu alan, phone chu ave kit in ahile, Daina te kho a Daina aninu in ahin call amu mu chun aman jong call chu aga pick pai in ahile, Daina aninun jong, "Ching, ipi nabol hitam? Jan nilhah a kihou pet chun network ahoi lou jeh in call athin. Jingkah a net ahoi hoi a kahin call pai pai ahin, naloinu in abei masanga nang chu nei call peh un, nang chu nei call peh un," ati jin ahinla, aman anatna alel jeh chun, "Nang chu call ding kati vang uvin, kahin call nom kit pouvin, abei ding kona hin kakomin, Heni, kabei nung sang tengle kaloinu hi nei koupeh teitei uvin, ahinla nei koupeh lou u ahile kalha ase thei ahin, kaneo a patna kakivop tou peh lhon ahi jeh in, kabei nung sang teng jongle eina koupeh teitei uvin," atin, kakoma asei chu ken jong, "Nang hetsah lou ding chu ajoule naloinu Daina lhase khan titi a kagel jeh chun, nang chu apetpet na kahin hetsah ahin, nangin jong nahung vet louva ahile naloinu hi lhase thei ahin, hijeh chun naloinu hi hin vet ding ngaito o," ati tan ahile, Cheching in jong, "Henge, jan nilhah a nahin call masang jep ma chun kaloinu phone a konin call ahung in, ken jong call chu kalan, kaloinu chu kahouvin ahile, kaloinun iti kahou vangin eidonpeh poi. Kei jong kalung atheh tama ahile, imu lha thei louva kaum jeh chun, jan chu kahah in ahile, chomkhat jouva hin nangin nahin call pai pai in, kaloinu abei thu nahin sei e," ati tan ahile, hichun Daina aninun jong, "Daina abei jouva nahin kihetsah ahinte." Daina chun a phone asuse tan, a phone aset nunga jong, "Nang nahin call lut thei chu aman nakihetsah hitante, ipi hile khojin masanga Daina athilong hi puidoh ding ati uvin, nahin hung mana ahile Hung kino jep in lang, Daina thilong beh hin nom kon. Kei jong natoh ding kanei in. Daina te in langa kache suh kit ngai tai, tia asei jou chun, network ahoilou jeh in call chu thi paipai tai ahile, Checheng jong aloinu thinan ache nom lheh jengin ahinla, gari neo neilou toh, gari neilou jeh chun aman jong khosung mipite ache dinga um jeng em, ahepha um jeng em, tin kino tah a chun, an nelou chun, in a konin akipatdoh in, a inkom inlhang ho, khosung vel lah chu ahol le len ahile, mi ache dinga amu jou pon ahi. Hichun ama jong alungkham tah ahile, gari anei dinga aloi le apai ho chu agel in ahile, hiche pettah chun a phone call chu ahung ging kit in, aman jong a phone chu aga ven ahile, aloinun Janet in ahin call mumu chun, call chu aman jong aga pai in ahile, Janet in, Ching, thinglhanga iloinu Daina abei chu najah lou ham, nahet phat lou ham, ahin tin ahile, Checheng in jong, kahe pha e, hijeh a chu kalung akham ahin, gari chena ding lah kamu pon, tu pettah a gari chena ding nangho chu kahin gel pet laitah a nahin call toh kitoh chet e. Ni gari neo chu pha nalai em, tin adong tan ahile, Janet in jong, henge, kei gari in che hitin, iloinu te kho chun che ta hite. Iloinu hi abuidoh un ding, phat jong alhom lheh jeng te. Akho u gamlhat toh ahile, bazar chan hung suh paipai in lang, bazar a konin kilhon khom ta hite, atin. Hichun Checheng in jong, henge, lam kikah umna a hotel a chun neina ngah u, atin. Call chu athat paipai lhon in, Checheng jong aman athei chan a chun in lang chu adel thon, in alhun lhun a chun, boina lou chun akigon, akigot chai chai chun, bazar lang chu adel suh thon, bazar lhun lhun a chun, aloinu in hotel a angahna ding lang chu ajon phei in ahile, aloinun jong hotel a chun ana ngah in, hichun Checheng in jong, Bai, kipatdoh pai jing ta hite, amun agamlhat tama ahile, lhunvat ding chu ngaito hitin, iloinu abuidoh be khom tete na hite, atin. Amani jong bazar a kon a chun kino tah in, aloinu gari a chun akipatdoh lhon tan ahi. Hiti chun thinglhang lang ahi tama ahile, amun agamlhat jeh chun amani jong nilhah lang pung 2 vel ho ahin, amun chu agalhung lhon in, amanin jong amun alhun lhon a chun, Daina te in lang ajon paipai lhon ahile, Daina te in tol a lenkhom ana bol uva, mipi ana dimset jeng chu amu mu lhon a chun, amanin jong mipi ho akisuhkhomna lang le lenkhom abolna lang a chu ol ol a chun ana ilut lhon in, Daina thilong chu ahin topi lhon ta ahile, Checheng in jong aneo uva pat a aloi ngai tah ahi jeh chun, Daina thi chu apuna lheh jengin ahi. Hiti chun nilhah lang kim ahin, Daina thilong jong in a pat a chun khosunga gollhang hon lhanmol langa aposuh tauvin ahile, hitia amaho jong akijot suh pet lai tah uva hin, Daina ni in Checheng le aloinu amu mu lhon a chun, Checheng jah a hin, Cheng, iti a nahung lhun hitam? Nahung lhun lam jong kahe hih peh e, atin ahile, Checheng in jong, nilhah lang pung 2 vel ho chun kahung lhung lhon in, amun a hi kajao peh peh lhon ahitan, kaloinu abuidoh ding u kahin hom lhon lou ding tam, tia kagel lhon le bon, kaloinu ana buidoh masang uvin kahung lhung lhon e, atin. Hiti chun nilhah khojin lhah ding kon ahin, Daina thilong jong ahin vuidoh tauvin ahi. Hiti chun nilhah an neh pet na hin, Checheng le Janet jong Bu neh jou lhon na chun khoma ajing lhah tama ahile, mipi atam val jeh chun amanin jong gih din lhon ding atin, ahinla khosung dang dang a kona maljin le mipi atam val jeh chun Checheng le aloinun jong Dinah ni chu kimupi lhon in, Dinah ni koma chun, Heni, keini jong kile lhon tange, amuna gih den ding la khosung aneo tama ahile in alhom jeh in, maljin ho akile dinga koima aumpon. Keini hi kile lhon tange, gari jong kahung kipui lhon in, kaloinu hitoh keini jong in langa ma bol ding kanei lhon jeh in, gih da lhon tange, atin ahile, anin jong, Nangni nagih lhon ding hile apha ahin, ahinla nakino lhon val ahi jongle ipi kilo ding ham. Kei jong an nehna ho kahe theng toh ahile, nangni jong nomin che lhon un, tin Dinah ni jong aboi tama ahile, kino tah chun mipi ho nehna suhtheng din akiphatdoh ta ahi. Hichun Checheng le Janet jong khojin lhah jouva chun gari neo chu ahin kimat lhon in, in langa akile lhon tan. Amun agamlhat jeh in amani jong gari chu tollhat athei chan chan in ahin tollhat lhon in, in lang ahin deltho lhon in ahile, gammang sung lah ahin phat lhon ahin, boat na shortcut lampi akitah chu amu lhon ta ahile, Checheng le aloinun jong shortcut lampi amu mu lhon a chun, amun a chun akinga lhon in, Checheng in jong aloinu koma chun, Golnu, shortcut lampi hi eiho ding hitam, kino um tama ahile, in lhun batna ding ngaito ta hite, kachol val jeng te, ati tan ahile, aloinun jong, Henge, in lhun batna ding ngaito hitin, shortcut lampi ho jing ta hite, atin, shortcut lampi chu ave lhon in ahile, shortcut lampi chu alui deh duh in, amani akino lhon jeh chun shortcut lampi chu ahin man lhon in, shortcut lampi joh chu ahin ho lhon ta ahi. Hiti chun Checheng le aloinun jong shortcut lampi ahin ho jing lhon lai hin, gammang sung lah chu agil cheh cheh in, lampi jong akhoh ase cheh cheh in, lampi ase jeh chun amanin jong adei bang lhon in gari chu atollhat thei lhon tapon. Hitia ahung jing lhon lai ahin, kining lou chun gari ahung thin. Gari athi thi chun Checheng in jong, Bai, ipi jeh a hilai tah a nakikham ham, tin adong ta ahile, Checheng aloinu Janet in jong, Bai, gari hi ken kangah ahipon, gari hi achang changa thi ahi. Kum phot phot hitin, asetna ve hite, tin gari chunga kona chun akum lha lhon in, gari asetna ding ave lhon in ahile, gari asetna ding ahe lhon tapon. Hichun Checheng in jong, Bai, gari hi ipi ti hidem, tin adong tan ahile, aloinun jong, Kahepoi, a itia gari bon sikha louva, tuni chu ipi chang ham, ole lampi aset val jeh hidem, tia aseipet lai tah ahin, aloinun jong, Network chu ve phot phot no, eikithopi thei, mi kou thei ahile kou hitin, gari ahung lhai a imu jongle kham hitin, eikithopi thei uva ahile, eini vang phat ahin, ve phot phot no, tin aphone lhon chu aladoh lhon in, network chu ave lhon tan ahile, aumna mun lhon ahin network aum tapon ahi. Network umlou phat ahin, amanin jong gari ahung lhai lele ding, gari ave lhon in ahile, jan ma asot thim tah tah ahile, gari ahung lou phat a chun, Checheng le aloinu jong numei ahi lhon jeh in, alunglhon akham in, mi itia akithopi thei aho lhon vangin, amani akithopi thei koima aum tapon ahi. Hichun amani dinga upai dang umlou phat a chun, Checheng in jong, Bai, ikal lang jep khun themkhat che hitin, Mi imu a ahilou le, in khat tou tou a um a ahile, eikithopi ding holna hite. Chuti ahilou le, tua imna mun lah in la network aumpon. In khat cha la aumpon. Gari ahung lhai la aumpon. Iti ding hitam, tin asei tan ahile, aloinun jong, henge, themkhat che phei phot phot hite, tin gari chu amanin jong chabi aladoh lhon in, aum lhonna a kon a chun agal lang lhon a lamlen lang chu ajui phei lhon tan ahi. Hiti chun ichan ham aphah lhon chauva hin amanin jong in kiti la amu lhon tapon, gari ahung lhai la um tapon. Hitia amani jong ache jing lhon lai hin, Checheng in jong aloinu koma chun, Bai, tua umna lah a hin network ve kit hite, tin aphone lhon a network chu ave lhon in ahile, network la aum deh pon. Hiche phat na chun aloinun jong, themkhat che phei be hite, tin themkhat chu che phei be lhon in ahile, amanin jong lampi khat chena thei gammang sung langa amu lhon a chun, amanin jong lampi hi jui phot phot le hen, in khat tou tou aum a, mi khat tou tou aum a ahile, ama chun eipanpi thei lhon intin, eikithopi thei lhon intin, hilang jong ahi jon ta hite, ati tan ahile, aloinun jong, henge, upai dang la aumpon, eikithopi thei lhon ding aum khat le, atin lampi lang chu ol ol a chun ajon lhon tan ahi. Hiti chun amanin jong lampi ajui jing lhon lai hin, lampi chu aneo cheh cheh in, lampi chu ahul cheh cheh in ahile, Checheng in jong aloinu koma chun, Bai, ikile ding hitam, lampi hi ahul cheh cheh in, in um dingin jong tahsan umpoi, ati tan ahile, hichun aloinun jong, Bai, iche a iche tangal in, tun kinungle kit ding jong, ikhel chep lah a in ana um tale, ichena lhon panna bei hiding, ikile kit jongle genthei ithoh kit ding, suhna ding ihelou thotho ding ahin, themkhat che phot phot hite, tin, hiti chun amani jong aum lhonna a kon a chun themkhat ache lhon in ahile, amasanga pang Janet chun gal a kona in khat kisa amu mu a chun, aloinu koma hin, Cheng, igal chep a in kisa khu namu em, tin asei tan ahile, aloinu Checheng in jong agal lang lhon chu aga ven ahile, in khat kisa amu mu lhon a chun, mi khat beh beh um inte, tin kinem tah a chun in lang chu ajon lhon in ahile, in mun alhun lhon a chun, in chu ave lhon in ahile, in chu mi achen louna, akum kum cheh tah le kilom in, in chu alui deh duh in, amanin jong, mi na um lou ham, tin asam lhon tan ahile, insunga konin koiman adonbut lhon tapon ahi. Hichun amanin jong in chu anai phei lhon in, kot lang chu anai lhon in ahile, kot lutna ding a chun kot chu akikam pon, amanin jong kot chu akikam lou jeh chun kot chu ahong lhon in, lut ding ati tan ahile, aloinu Checheng in jong, Ahipoi bai, kile ta hite, in hi kavet le mi umlouna sot tah ahile, thil umdan dih thei kasah poi, kile ta hite, ati tan ahile, aloinun jong, iche a iche tah ngal in asung hung lut lha hitin, in hi ipi jeh a adalhah u ham jong hetha hite, hitobang in a hi kalut nomna lang tah ahi, bai, hopa na hite, tin aloinu in aha sei val phat na chun, Checheng jong anung nung chu ajui in, insung chu alut lhon ahile, insung ho chu maimong pat akai deh duh in, insunga thil ho jong achop lha jeng in ahi. Hichun amanin jong phone flash chu akivah lhon in, insung lah chun avah lele lhon in ahile, hiche pettah chun insunga room khat sunga kon ahin, thil khat akikhet buh gin ahin sa lhon tan ahile, amanin jong Thil pohgin ajah jah lhon ahin, Janet in jong, Bai, thil pohgin khu najah em? tin adong tan ahile, Cheching in jong, Henge, kakicha e, insunga konin potdoh ta hite, atin ahile, aloinu Janet in jong, Khongai tadih o, thil pohgin na lang kajah na lang khun che hitin, ipi ham apoh a gave hite, atin. Janet chu agum jeh chun, aloinu chu atem ta ahile, aloinun jong, Bai, kakicha e, gari umna laga kile ta hite, tin asei ta ahile, Janet in jong, Bai, nakichat kit hitam, kichat angai poi, kei kaum hela, atin. Cheching in iti asei vang a chun, Janet chu akichat lou jeh in, Janet in jong, thil gin ajah na lang chu ol ol a chun ahailut ta ahile, Cheching jong akichat jeh chun, aloinu nung chu ol ol a chun ajui tan ahile, amanin jong room sunga thil pohgin aumna aphah phah lhon a chun, room sung chu ave lhon in ahile, room sunga chun thil pohgin ajah lhon jong athip chet in ahi. Room sung chu ave le lhon in ahile, room sung lah a chun akikhen poh thei le apoh thei ima amu lhon pon. Hichun Cheching in jong, Kile ta hite, atin. Hitia aum lhon pet laitah ahin, inkot akihon gin chu ahin ja lhon tan ahile, Cheching le Janet in jong inkot akihon gin ajah jah lhon ahin, room sunga chun akisel lhon in, room sunga pat na chun kot lang chu ave lhon in ahile, kotna kona mi khat vom le lutna ahung lut chu amu mu lhon ahin, Cheching le Janet in jong, Koi ahi hetdoh lhon ding, atin. Insunga ahung lut pa chu avet jing lhon lai hin, insunga ahung lut pa chun akhut khat langa chemcha akichoi amu mu lhon ahin, Janet le Cheching jong akilhon achan. Hiche pettah a chun, inchung langa kitchen langa kon ahin, naosen kagin ahin ja lhon tan ahile, naosen kagin ajah jah lhon ahin, insunga ahung lut pan jong chemcha chu akimat in, naosen akagin ajah lhon lang chu ol ol a chun ajon tan ahile, Janet le Cheching in jong kidang asa lhon in, naosen kagin chu akimnei val jeh chun akilhon achan, room ninga kon ahin mipa ache phei chu ave lhon in ahile, mipa jong kitchen aphah phah ahin, Janet le Cheching in jong aban chu room sunga kona aninga kon chun amu thei lhon tapon. Mipa alut lut ahin, numei khat apen gin chu ahin sa lhon tan. Numeinu apen gin chu amelse lheh jengin ahi. Numeinu toh chapang apen gin ajah lhon ahin, Cheching le Janet jong akichatna asang cheh cheh lhon tan. Kitchen langa kon a chun naosen kagin le nupinu akagin le husa chu insung akithong jengin, husa le naosen kagin ho a kon a chun amani jong akichat lhon jeh in, room sunga kona kot langa jamdoh ding chu ati lhon tan. Room sunga konin ol ol a chun apotdoh lhon in, kot aphah phah lhon ahin, amanin jong kot chu hon ding ati lhon in ahile, kot chu iti hon ding ati lhon vangin, kot chu akihong bup mong mong tapon, hiche pettah ahin, Cheching in jong akoma thingbong khat chu ahin kichot poh ta ahile, thing akichot boh boh chun kitchen langa kona naosen akagin le nupinu akagin husa ajah lhon ho jong athip chet tan ahi. Hichun Cheching le Janet jong akichat lhon jeh in, kot chu asot toh tho lhon in, iti hon ding ati lhon vangin, kot chu ason but mong mong lhon tapon. Hiti a um lhon pet laitah hin, kitchen langa kona mi khat ol ol a ahung phei gin chu aja lhon ta ahile, amanin jong chemcha akichoi pa, insunga ahung lut pa ahung phei ahi ding chu ahe lhon ahin, insunga toilet umna lang chu ol ol le chun anai phei lhon in, Toilet kot chu ahong lhon in, toilet sunga chun thipchet in akisel lhon ta ahile, chomkhat jouva hin kitchen langa kona mi khat achalot gin le ol ol a ahung vah gin ajah chu, amani umna lang sanga chun ol ol in ahung phei in, amani umna kom toilet kot a ahin pah pah ahin, mipa avah gin chu toilet kot koma chun akingan. Hichun Checheng jong akichat val jeh chun akapdoh gon, akapdoh le polanga umpa in aum lhon ahi ahet lhon ding jeh chun amu chu akisip in, kichatah in aum ta ahile, Janet in jong aloinu kichat amu mu ahin, ama jong akichan, adip alhan, ati kithing in, hiche pettah ahin toilet kot koma dingpa jong ol ol a room lang ajot phei chu ahe ahet na hin, Janet jong ache phei in toilet kot ahom kah a kon in insunga mipa chu ave ahile, insunga mipa chun chemcha akichoi a, room sunga lut ding ati laitah a chun, chemcha akichoi pan jong mi khat in ahin vet dan a chun ahen. Aban chu che be talouvin, amun a chun ading den in, hitia adin den pettah ahin, mipa chu toilet kot lang chu ahin ven. Toilet kot lang ahin vet vet in chun, Janet in jong mipa atahsa chu aven ahile, mihing mel apu tapon, atahsa ho jong bot amat dehduh in, hiche chu amu mu chun, Janet jong akichat tah ahile, kichatah a avet pet laitah ahin, kitchen langa kon in naosen chu ahung kap kit ta ahile, naosen akap jou jou ahin, naosen akap gin ajahna a kon in numei khat melse tah a chun ahung kap kit in ahile, room kot koma ading pan jong naosen le numeinu kap gin ajah jah ahin, akeng khat lang chu akai peh thon, kitchen lang chu ol ol a chun ajon phei tan ahi. Hiche chu amu mu chun, Janet jong akichat tah ahile, aumna a kon in akinungtol levin ahi. Hichun Checheng in jong, Bai, ipi namu ham? Inchung langa kona naosen le numeinu apen gin le akap gin khu amelsen kakicha e. Potdoh ta hite, tia kasei a, in napotdoh chu hile, hibanga hi igenthei lou ding ahin, tun boina itoh lou tai. Jamdoh ta hite, atin ahile, Janet in jong, Paopu hi o, tua chapang le nupinu kap gin akijah pet pet in, toilet chunga kon in potdoh hitin, kot lang khu del tho hitin, jamdoh ta hite, chapang kap gin le nupinu kap gin ijah khu athip teng hile, eini umna lang sanga, eini umna lang sang ahin jot kit ding ahi. Tu pet pet in jamdoh ta hite, atin. Toilet kot chu ahong lhon in, toilet chunga kon in ol ol a chun apotdoh lhon in, kot lang chu anai phei lhon in, kot chu hon ding ati lhon ahile, iti kot hon ding ati lhon kit vangin, kot chu la akihong but momon tapon. Amanin jong kot ahon but momon lou phat na chun, window ahin hol lhon in, aumna khel lang lhon a window aum chu amu mu lhon in, window lang chu anai phei lhon in, window umna aphah phah lhon in, amanin jong athanei sun lhon in, window chu ason lhon in ahile, anahna a chun window chu ahin kisot hong lhon tan, window akisot hong lhon ahin, window a kon a chun achomdoh lhon in ahile, anunga pang Janet jong window a aga kaldoh toh kitoh chet na chun, akeng khat lang chu ahung kitoh in, akeng khat lang achah lhah jing phat na chun, aman jong aloinu chu asap toh thon ahile, aloinu Checheng in jong Janet akhut chu atuh in, Janet in jong athanei sun in akeng tha chu asang in, akeng chu kaidoh ding ati vang a chun, akeng chu achah lha jing in, aman jong akeng achah lha jing toh, Alahdoh theilou phat na chun alainu komin, Bai, kakeng achah lha jenge, kakeng kasatdoh mup mong mong tapoi. Neiha kaiyin, tia asei chun, Cheching in jong aloinu khut chu akaidoh thun, Janet jong akichat tah ahile, window a chun akap lhan, Bai, neikaidoh lou lai chu, atin. Hichun Cheching in jong, Nathasang inla, nakeng chu ahasa sah in sah in, ken jong kahin kai ding ahi, tin. Hichun Janet in jong akeng thasang in, huh khat na chun akeng chu asat ta ahile, anahna a chun akeng akituh chah chu ahin kisadoh tan ahi. Hichun amani jong window a kona chun gari umna langin thicham in ajam lhon tan. Ichan ham ajamdoh jou lhon ahin, Janet in jong, Khongai tadi o, atin, amanin jong akingah lhon pum a chun in lang chu ave lhon in ahile, in kot laitah a in chunga amu lhon pan chemcha akichai a, amani umna lang chu ahin vetna hin chat ding ati a, in akhel theilou chu amun, window chu ave lhon kit in ahile, window a kona chun chapang khat le nupi khat window a kona adahdoh a, amani umna lang chu ahin vet amu mu lhon a chun, Janet le Cheching jong akichat lhon tah ahile, adin lhon a kona chun akipatdoh lhon in, gari umna lang chu thidel in adel tho lhon tan ahi. Hitichun gari umna aphah lhon ahin, ahung jamna lampi lhon lang chu ave lhon in ahile, ahung jamna lampi ho chu ache lhon na sanga chun amun chu akhol in, lampi toh jong akilou tapon ahi. Janet le Cheching in jong gari chu start abol lhon in ahile, gari chu khut khat in ahung kai tan ahi. Gari akai kai chun amani jong amun a kona chun akipatdoh lhon in, kino tah in gari chu ahin tol lhon in ahile, ichan ham ahin phah jou lhon ahin, lamlen chu ahin pha lhon tan, lamlen amat mat lhon ahin, amani jong lamlen a chun kikham dih talou a chun bazar lang chu adel tho lhon tan ahi. Bazar alhun lhon ahin, amani jong bazar a chun akinga lhon in, hichun Janet in jong, Bai, pung chu gave o, atin. Cheching in jong pung chu gave ahile, pung 1 le makhai ana lha tan ahi. A phone avet vet ahin, a phone a chun Daina ani in ahin call chu amun, aman jong miss call chu aven ahile, vel 7 lang ahin call amu mu a chun, aman jong apet pet na chun ale call pai in ahile, Daina ani in jong call chu ahin pick in, In nalhun lhon hitam, tin adong tan ahile, Cheching le Janet in jong lampi kah a boina atuh lhon dan ho chu Daina ani chu ahetsah tan ahile, Daina ani in jong Cheching in hitia asei jah jah chun, Kahet pet pet ahi e, nache lhon ding kona chun seipeh lhon ding katin, ahinla nangni nakino lhon tama ahile, kaboi val jeh in kana geldoh tapon, kageldoh a seipeh ding kati le, nangni nana che lhon tan. Call hin bol dela network aumlou jeh in nangni lah nakicall lut jou tapon. Hijeh a chu tuchan a hi ka imut lhah theilou ahi. Tua ina che lhon a, ina chun masanga hin nupa mi ni ana cheng in, nupa teni chun cha khat jong anei in, nupa teni ajipa hi khamna thei a lop ahin, jan cheh hile ajipa hi ahung kham jin, ajipa akham teng hile ajinu akinahpi jin, ajipa jong hitia aum chu akhoh ase cheh cheh in, jan cheh hile ajinu chu avo jin, ajinu jong ajipan avohna a anatna athoh jou lou tengle apeng jin, achanu jong anu aka teng hile inchungin akap jin, amani aka gin le apen gin chu aumna vel ho lah in akithong jing ji e. Nikhat hi ipi jeh hitam, Ajipa hi akham kit in, ajinu hi chemcha in ana sunlih in, ajinu asutlih jouva hin acha asunlih kit in, acha asutlih jouva hin aman jong inchunga khao khat avo in, khaova chun ama le ama ana kikhailih e. Amani hi ipi jeh a mi umlouna gammang sung lah a cheng lhon a, ajipa in aji le acha atha ham ti hi koima in akholdoh thei pouvin, abang bang hin ajipa hi khamna thei a akichep ma alhuh chat vai phat na, aji le acha hi atha hi dingin jong ginmona anei jeh uve. Amaho athi jou nu kum khat jou ho a kon ahin, in a chun alha alangin, jan cheh hile mi pen gin, chapang ka gin aja ji uvin, gari a lhai lele hon agavet ji teng ule amaho jong inchunga konin ahung doh thei ji tapouvin, jan khovah hel in inchungin ahen den ji uve. Ahinla amun in vang koiman thina chan gei ana toh poi. Hijeh a chu koima in shortcut lampi jan teng hile aho ji lou, sun teng vang aho ji ahin. Hijeh a thina a ahung ho jong in langa akile ngam koima aum pouve. Chule akile le jong shortcut lampi aho aum ji pon. Nangni in naho khah lhon jeh a hichan chu boina natoh lhon ahi tin aseipeh lhon tan ahi. Chucheng le Janet in jong Dinah ani in hitia aseipeh lhon a chun akilhon achan inchunga aum pet lhon a, nupinu le chapangnu apen kit ajah lhon chu ajipa in avoh pet ahiloule atha ding kona chapangnu le nupinu apen kit ajah lhon ahi dan ahin het lhon ahin, akilhon achan. Hichun Janet in jong aloinu Checheng koma chun, Bai, tujan keiho alen hung kichol pa to, kachanga kagih ding ahin, kagih achah e, atin. Checheng in jong achanga khosung lah jot ding chu agel le akichat kit jeh chun aloinu Janet te in a chun agih pa tan ahi. Hiti chun hiche ni a pat ahin Checheng le Janet in jong Dinah te khosung thinglhang lang chu ana jon ji lhon tapon ahi. Thusim akichai tai. Aban ana ngah kit u hite. Nabonun mangpha.